Radio One. Pran ou diabet an me. Ansam, nou kapav aret diabet. आइए मधुमेह का मिलकर सामना करें। Pran ou diabet an me, la vie ne s'arrête pas avec le diabète. Tous les mercredis de 10h30 à 11h. Bonjour à toutes et à tous. Exceptionnellement, il est 10h13 et nou live and direct lor Radio One pou enn emision spesial an amon, zis lavey zourne mondial de lutte et conscientisation contre le diabète. Nou ena enn zoli palet, zoli madam dan studio avek nou. Li fer mwa pans mo kat tifi ek mo premie tizanfan ki osi enn tifi. Mersi boukou zot tou. Donk, emision spesial otour du thème de la journée mondiale de lutte contre le diabète et so bann konplikasion, ki est le diabète et la famille. E pou koz sa tem la azordi, an vi de bann manifestasion, bann aktivite, bann konsiantizasion, bann depistaz ki pe met an plas demin, vandredi, samdi, nou pou koz partikilierman nou aktivite de samdi, avek biensir nou bann special commando de l'APSA et de Diabetes Safeguard, Rani Balou, Kamla Pandoo, Priyanta Balak, Dokter Samia, ki pe get mwa avek enn sourir extraordiner, erezman, parski sa lader deor la telman for, ti bizin sourir pou balanse dan studio azordi. E le dokter, notre gilet jaune de la matinée, le docteur Kumal Srikissoon, ki du Lions Club d'Ebène, e li pou koz nou, ki partner de lemision e de sa laktivite de samdi a la Cité Trianon, e ki pou vinn koz nou le rol du Lions Club. Bonjour, mesdames, c'est vraiment un grand plaisir. Je me sens comme enrobé de bouquets de fleurs. Bonjour à toutes. Bonjour. Écoutez, vous autres, écoutez, vous entendez. Et bien sûr, Hélène, avec, ce qui est bien avec l'été, c'est qu'il y a des vêtements légers, fleuris, des décolletés, et cetera. C'est vraiment extrêmement intéressant. Merci au soleil. Nou swet, avek kelke zer de retar, enn bon Ganga Snan pou tou nou bann kamarad, enn pieux Yam Um Nabi a tou nou bann kamarad osi. C'est ça la beauté de l'île Maurice. E avan nou avanse, mo pa'nn kapav, mo dire, mo lagorz inn gagn grate, mo dir, mo bizin partaz enn ti zafer avek zot. Nou sorti de enn gran exersis demokratik. E se osi sa la mazi de nou pei. E nou ena enn nouvo gouvernman. E ki dir nouvo gouvernman? Nou ena enn nouvo minis de la Sante, le dokter Kailash Jagutpal. E mo profit de lokazion, mo'nn tann li se matin koz la problematik du diabet a la radio, dan enn so bann premie deklarasion. Donk, mo invit li ofisielman, piblikman, sur les ondes de Radio One, a pans a nou, e nou invit li lor Radio One, ki li pou pran ou diabet an me, biensir, me osi pou Karne de Sante avek nou kamarad Annabelle. Radio One. Pran ou diabet an me, ansam nou kapav aret diabet. Sur Radio One. Nou, me mo ti anvi dir enn ti zafer vreman ki mo ena lor mo leker depi se matin, depi yer. E parski nou, nou kontigne, nou pe avanse. Se sa, depi katriem ou sinkiem ane, nou la pou la Journée mondiale du diabète. E mo ti pe anvi dir kiksoz ki vreman inportan pou mwa, parski li reflet leta despri ki nou ena isi. Ok? Donk, Kurukshetra har gaya aur jeet gaya, Gaurav aur Pandav Arjun, Poonam lete hain, Mauritius shaadi kehti hai, na ya jiva. Nou tou inn konpran, savedir, ok, la batay de Kurukshetra inn fini, bann Gauravas, bann Pandavas ek Arjun inn revini, sakenn pou li, me selman nou, nou avanse e ki Mauritius, nou pei, nou bizin kontigne avanse ansam, e se sa nou deviz o nivo de Pran ou diabet an me. Radio 1. Pran ou diabet an me, ansam nou kapav aret diabet. Sur Radio 1. Pa arete, e laprev se ki nou la se matin, nou a 5, 6, 7, 8. Bonzour Jean-Claude Leroy, bonzour Marley, deryer la konsol. E toutswit, bonzour Priyanka, ki manier? Bonjour Jean-Marie, ça va? Korek, fleri ankor plis ke dabitid, me se bien. Priyanka, donk, nou pou koz, biensir, taler, la zourne di 14, 16. E osi, ou ena bann nouvel di kote de la karavann, parski zot tou kone ki Priyanka, li enn SDF, li viv dan karavann. Non, c'est faux. En effet, Jean-Marie, oui, la caravane, bien sûr, li pe siyonn lil. À partir du 25 au 29 novembre, la caravane pou au centre commercial Asoflo qui se trouve à Phoenix. Alors, si zot abit dans les régions... Floréal, Betty. Voilà, à Floréal. Ah. Si zot abit dans la région de Curepipe, Floréal, et cetera, alors pa ezite, vinn zwenn nou lekip ki nou pou laba du 25 au 29 novembre. Alors, le 25, pou ena nou depistaz, nou lekip pou laba. Le 25, 27, 29, pou ena bann konsey ki la dietetisienn Arouchini ki pou donn a bann personn ki bien bizin. E osi, le 26 au 29 novembre, pou ena bann swin pou lipie, bann, kouma nou dir, bann foot assessment, ki bann infirmier pou fer. Alors, mo rapel zot bann dat, c'est le 25 au 29 novembre à Soflo qui se trouve à Floréal. E a kote de Trianon, ena le Diabetes Care Center de APSA. Nou kapav redonn nimero telefonn, et cetera, s'il vous plaît? Bien sûr. Alors, nou ouver de 8 heures à 15 heures 30 du lundi au vendredi. Nou bann nimero telefonn, c'est le 467 58 58 ou le 136. Merci beaucoup, Priyanka. C'est bon de savoir que vous n'habitez pas dans une caravane. E mo profit lokazion, avan ki nou rant dan le vif du sujet, salie tou bann akter, tou bann konbatan du front kont le diabet. Mo ena enn panse spesial, biensir, pou nou kamarad e intervenan regilie, le dokter Yasser Ozir, ki fer enn travay remarkab o nivo du Diabetes and Vascular Care Center de Souillac, e tou so bann diseminasion, bann sant ki li finn mete an plas avek enn riger, avek enn pasion, a Maurice e a Rodrigues. Mo salie nou bann kamarad de Rodrigues, otour de Monsieur André e tout lekip de Rodrigues. Mo krwar li inportan ki nou salie zot. Mo salie, biensir, le Mauritius Diabetes Association, bann pionie dan lalit kont le diabet. Tou le infirmie, travayer sosio, ONG, don Rani Balou reprezante isi, tou nou bann partner, tou bann ki intervenir dan Pran ou diabet an me. Bonne continuation, bon courage, on ne baisse pas les bras. E pou ilistre sa motivasion ki nou ena la, nou pe rant dan le tem de cette émission qui est la Journée mondiale du diabète, demain, 14 novembre. Aujourd'hui, nous sommes le 13. Le thème, c'est la famille et le diabète. Ben oui, le diabète concerne la famille. Diabetik, nou pa tousel. Nou fami osi konserne, nou lantouraz konserne. C'est la raison d'être de Pran ou diabet an me. E pou koumans koz sa ki nou pou fer pou le 16 novem, avan, an giz dintrodiksion, mo tourn mwa ver le dokter Samia e Kamla, ki pou kapav explik nou ki zot lektir de sa tem la, la famille et le diabète. Mesdames, qui veut parler en premier? The floor is yours. Samia. Bonjour, bonjour. Bonjour, Samia. Bonjour, Jean-Marie. Bon, anvi, tou dimoun kone, of course, lafami, se enn sipor extraordiner pou enn dimoun ki ena diabet. Me seki mo anvi fer resortir zordi vreman, se ki li pa evidan pou manm de lafami siport sa dimoun ki ena diabet la. Momem, personelman, mo papa ena diabet, seki mo fer, seki mo ti pe fer lontan, mo nepli fer li la, aster la, se kan nou sorti, mo al enn dine ar li, "Papa, pa manz sa, to ena diabet, twa. Papa, pa manz sa, to pe manz sesi, to pe manz sela." Me seki zordi mo anvi fer resortir, se ki li pa fasil pou ki le manm de lafami siport sa dimoun ki ena diabet la. Parski kifer, zot pa pe viv li, zot pa konpran li. E zot pa pe koz li, ena defwa. Voilà, zot pa koz li, inpe, voilà, se zis kan koz li, kan pe sorti, kan pe al enn dine, "Ey, to pa manz sa gato la, twa to ena diabet, twa," devan dimoun. Donk, li pa fasil pou dimoun ki ena diabet la, pou pran enn exanp, kom enn per de fami, dizon, li ena diabet, voilà, li sorti ek so lafami, li pa anvi ki zot fer sa resortir kan inn sorti an fami. Donk, seki mo anvi, kifer mo pe koz sa zordi, parski mo anvi ki zot vinn zwenn nou samdi, e biensir osi apre a APSA, pou nou ankadre zot, ankadre lafami la mem, pa zis dimoun ki ena diabet la, pou montre lafami la kouma li bizin, li support sa dimoun ki ena diabet la. Parski li pa evidan. Tre bien. Non, nou kone li pa evidan, me dan tou difikilte, ena bann oportinite. Voilà, se sa. Se pa Kamla ki pou dir mwa lekontrer. Exactement. E mo krwar ki diabet, nou bizin koz li, nou bizin asim li, nou pa bizin kasiet li, me nou bizin fer li ansam kouma enn lekip. E lafami dwa et lekip ki soutenir tou dimoun. Sa mem lekip. Ok? Sa mem diferans ki ena ant bater boul ek zwer football. Voilà. Ok? Ale, ou enn zwer football, ou Kamla, koz. Voilà. Sa se tre inportan parski, bon, kouma Dokter Samia pe dir nou la, mo krwar rol ki nou zwe inpe antan ki lafami, souvan se inpe enn rol lapolis. Wi, voilà, vey sa pasian la, deryer li, deryer li, ziska nou fer li degoute. Deresponsabiliz li. Voilà, e an mem tan li degoute, parski li pa agreab. Ou pe, kouma Dokter Samia pe fer dir, nou pe sorti, nou pe ale, nou pe enjoy enn ti moman an fami, me sa kout la, mo gagn kat, sink lapolis deryer, pasian la gagn kat, sink lapolis deryer li. Se pa ankourazan. Donk, le rol de l'APSA, zisteman, se ki nou anvi ki sak fami la, manm de sa fami la, zwe sa rol la. E sakenn ena so par. Hein, depi nou pou prepar manze la, seki pou kapav bizin soutenir zanfan. Nou bizin kone kan nou papa, nou mama ena so randevou. Nou bizin konsey li kan nou rant, pa to randevou, ki dokter inn dir, ki inn konsey twa, e nou donn koudme ladan. Nou pa zis nek dir li, nou vinn preskriptif, to fer sa, to pa fer sa, me finalman, nou pe dekouraz zot. Donk, se sa ki nou anvi pran sa tem kan nou pe dir, le diabet dan lafami la, nou anvi reelman pran sa moman la pandan tou sa bann program nou ena la, pou kapav konsiantiz lafami. E se sa, sa program ki nou pe fer la ankor. E otonomiz bann dimoun, responsabiliz bann dimoun, le diabet, on en parle, se enn fason de viv, se enn mod de vi, e tou bann dimoun ki swiv zot diabet, ki pa dan denial, Dokter Samia, pa mwa, pa ou ki pou dir mwa lekontrer, nou sertennman viv mie, nou fer nou bann check-up regilierman, nou konn nou lekor, so bann limitasion, e nou devlop nou prop lotonomi. Se inpe dan se lespri la ki l'APSA e tou lezot partner pe met an plas sa zourne du 16 a la Cité Trianon, ki mo salie nou bann kamarad ki pe aksepte nou pou sa. Parski venir fer enn aksion de konsiantizasion kont le diabet dan enn sant komersial ou la konsomasion e le junk food est quand même assez en haut du tableau. Ok, très bien. Donk nou reekilib lekilib, parski diabet se enn kestion lekilib. Dimoun gagn drwa manz seki zot le, me selman zot bizin konsian e zot bizin fer seki neseser pou retablir lekilib. Vre, pa vre? Toutafe, seki APSA nou promote toultan, se kouma enn dimoun kapav maintain the, li maintain sa, kouma mo pou apel sa an kreol, mo pe esey rephrase li an kreol. Lekilib? Non, pa vreman lekilib, me sa plezir de manze la. Wi, le plezir de vivre. Voilà, li diabetik, wi, me APSA vreman nou esey montre dimoun la kouma li kapav maintain sa pleasure of eating la, toultan eating healthy. And living responsibly. Voilà. Ok? Donk, dan se kad la, le 16, an kad Journée mondiale du diabète, ki demin, kouma nou finn mansione, me selman nou pe fer nou gran evennman le 16, samdi. Kifer nou pe fer li samdi? Se parski nou anvi, kouma target sa lafami la, nou anvi ki zot vinn an lafami. Se osi enn rezon kifer nou pe fer sa dan shopping center. Kouma ou pe dir, fer dan shopping center, dimoun laba vini manz KFC, anfin. E ki zot kapav, junk food, junk food, voilà. Zot kapav, si nou pa pou met bann antibal la, pena problem, hein. Ok? Bon, me ekoute, zis avan la poz pib, e zis apre, nou pou al get inpe ki pe fer demin o nivo du 14, nou pe al dan antrepriz, atraver Omnicane Foundation. Rajiv Ramlagan pe atann nou o telefonn, me toutswit, mo dir bonzour, Rani, sa va bien? Bonzour, Jean-Marie. Radio One. Pran ou diabet an me, ansam nou kapav aret diabet. Sur Radio One. Dhanyavad Pranam Guruji, bonjour, retour sur le plateau de Pran ou diabet an me. E nou ena boukou plezir adres enn kestion a nou kamarad de konbatan de lontan, bann Special Air Service, bann dimoun ki infiltre deryer le backlines de ladverser e ki, apre sa, fer ransegnman pou traverse, pou nou kapav atake le fron di diabet. Se Madam Rani Balloo. Namaskar Rani, ki manier? Namaskar Jean-Marie, très bien, merci. Bien, alors, le rôle de la femme, le rôle de la femme dans la lutte contre le diabète, parce que la femme, c'est l'avenir de l'homme, ça c'est une évidence, mais c'est également le pilier de la famille. Donc, il est important, dans le cadre du thème, le diabète et la famille, que la femme ait un rôle à jouer, un rôle important, essentiel, vital. Wi. Donk, si nou pou koumans koz le diabet e lafam, Jean-Marie, nou pou bizin konsakre omwin enn dizenn depizod pou kapav kouver tou le size. Be, ok, korek, nou fer li. Ok, nou koumanse zordi. We do. Me premierman, mo pou dir koumsa ki an lign avek le tem, kouma nou pou kapav al koz le diabet e lafami kan noumem, tou bann ONG ki pe milite lor terin, nou pe azir in silos, sakenn so kwin. E ensi, nou fer nou enn premier, nou fer enn ti fami pou nou. Nou fer nou ti fami konpoze de... It's going to be an extended family. Of course, it will be extend, avek le lion e tou. Bon, la, nou koumanse, nou zet, Bien sûr. Sa, nou lead by example. And we walk the talk. Exactement. Nou fer nou fami, aster nou pou al atak li avek plis lafors e plis de determinasion. Donk, kouma mo dir ou, kan nou pou koumans koz lafam, जैसे कि बोलत हवा, जब औरत लोग के इमेज आनब से त गड़बड़ हो जाई। Ah, dhanyavad, baji, dhanyavad, betaji. Kifer nou pe dir lafam? Parski nou, o nivo de Diabetes Safeguard, nou koumans pronn laprevansion avan lakonsepsion. Ok, nou koumans prevansion diabet avan lakonsepsion. Li parey, koumadir kan enn dimoun pe al viv dan enn nouvo lakaz, li pa pou al viv dan enn lakaz ki sal, ki malprop, non? Li pou al netway li bien avan, apre li pou al pran so, li pou al met li laba. Koumsamem, kifer mo dir prevansion bizin koumans avan lakonsepsion, se nou zanfan la pou viv 9 mwa dan enn lanvironnman ki pou bien bizin, li bizin senn, li pou viv dan vant so mama, dan wonm so mama pandan 9 mwa, e sa, li bizin bien prop pou nou kapav met enn zanfan an bonn sante. E kan nou dir prevansion bizin koumans avan lakonsepsion, nou fer tou seki nou kapav, depistaz, konsey, tou bann konsey nitrision, fizik, egzersis fizik, nou tou nou pe done, me selman diabet pe fer koumadir enn tsunami pe atak nou, pe ale, en. E dou nou dir koumadir, nou pou koumans avan laprevansion. Donk, nou pou netway lamama prop. Donk, le rol de la fam. Misie la osi bizin netwaye, en? Exactement. Ok, pa zis mama la. Gender equity, mo dir la, en. Normal. Gender equity. Donk, kan nou pe, avan nou koumans pans pou met enn zanfan lor later, nou bizin netway noumem prop, le papa e lamama. Lamama, li bizin aret bwar si li pe pran lalkol, si li pe fime, li bizin aret. Sanz lavi. Enn zanfan, enn nesans, li sanz lavi enn koup, li fer enn fami. Wi. De vinn enn. Wi. Ok? Donk, lerla, ena 1000 zour apre, koumadir, nou bann, le 1000 premie zour, li extrememan inportan pou finalman determinn so lavenir antan ki imin, sitwayin, et vivan e osi sitwayin. Ok? Tre bien, Rani, nou pou koz sa inpe plis taler. Toutswit, nou anvoy enn ti rapel ki nou pe ekout Radio One lor Pran ou diabet an me, ek enn ti jingle. Radio One. Pran ou diabet an me, ansam nou kapav aret diabet. Sur Radio One. Bravo, se koumsa ki nou fer koze la marse, we walk the talk. Mo rapel enn ti moman, enn statistik ki tire dan Health Statistics Report de 2017. E bien, figirez-vous que, en cas des principaux causes de décès pour l'année 2017, c'est le diabète qui arrive en tête avec 23,2 %, bien avant les troubles cardiovasculaires. E nou kone ki ena enn lien ant bann problem kardiovaskiler e le diabet, e les problèmes cérébrovasculaires et le diabète, e l'hypertension. Si mo azout tousala, li fer 52, 62, 67 % plis dimoun ki direkteman ou indirekteman ou an konsekans dan diabet inn trouv lamor an 2017. Donk, pa dir pa inn dir, nou kone ki nou reste pou nou fer, e ou, zot pe fer sa ki bizin fer. E nou osi, nou kontigne fer sa ki nou bizin fer dan pran ou diabet an min. Me at the end of the day, kouma dir koze, responsabilite la, li lor le diabetik, ek so fami, ek bann akonpagnan. Radio 1. Pran ou diabet an min, ansam nou kapav aret diabet. Sur Radio 1. Ansam, nou pou kontigne nou travay e mo ena leplezir se matin koz avek le gilet jaune de ce plateau, la gilette jaune de ce plateau, pardon, Dokter Kamal Sirikissoon. Bonzour, kouma mo dir, mo bizin apel Dokter Kamal oubien Komal? Ok, dokter, peu importe. Ok. Non, je retire ce que j'ai dit. Dokter Sirikissoon, nou abitie trouv Lions Club, e se depi so koumansman, li travay boukou lor bann problem lie aux yeux. Mo kapav imazine, e mo fer enn ti dediksion, mem si mo pa enn deviner, ki zot asosie zot a sa drive de l'APSA, Diabetes Safeguard, le samedi 16, grâce à la bienveillance et l'accueil de nos amis de la City Trianon, parski nou tou kone ki diabet ena bann inpak direk lor lavizion, lor le problem de la retine. Donk, eski mo ena enn bon lintwision ou pa? Efektivman, Jean-Marie, kouma ou pe dir, le diabet ena linpak lor lavizion, me le Lions Club International, kouma boukou dimoun kone, mo fer resortir, inn kree an 1917. Enn de bann ax ki ti ete avan, sete lavizion. Me apre plis de 100 an dexistans, le Lions Club International, mintnan, pe konsantre li lor diabet boukou. Welcome to the club, doctor. Wi. Alor, nou kone diabet, se enn de bann fleo ki afekte boukou dimoun dan lasosiete e aktielman, le prezidan internasional pe invit tou lemonn a partisipe a linisiativ Make Your Mark, an kolaborasion avek le International Diabetes Federation, pou konsiantiz e kre awareness parmi lapopilasion. Osi, nou pran langazman, le challenge de screen 1 milion dimoun ki ena le diabet tip 2 atraver le Lions Club. Alor, seki nou pe fer, se bann seans de konsiantizasion e osi, nou pran langazman, ok? Konsiantize, se bien nou pran langazman pou dimoun pran kont kouma viv avek le diabet. Dakor. Kan ou pe dir 1 milion dimoun, se 1 dimoun worldwide oubien? Worldwide. Bon, ou kone, deza dan Moris, ou ena 300 000, hein? Voilà. Fini, ou kapav gagn enn tier ou target mondial deza a Moris, hein? E Moris, se enn de bann pei ki le to de diabet le pli for dan lemonn. Wi, nou lao 25, 30 %. Voilà. Ok. Alor, koni, koni. Koni. Known diabetes. Voilà, known diabetes. E la, pou le moman, nou pe asosie nou avek l'APSA e le Diabetes Safeguard pou fer laktivite de samdi, kot les membres du Lions Club d'Ebène pou la, pou fer enn, le soz ki apel, laktivite ki apel Make Your Mark, setadir nou pran enn poster, kot zot tou pou ena le kouler ble lor zot ledwa, pou met zot lanprint lor enn poster, pou pran langazman e linisiativ de konsiantize les personnes ki ena le diabet. Alor, se enn bann aktivite ki pou form parti avek lazourne de l'APSA, pou ki montre ki wi, nou pe pran langazman pou lit kont le diabet. Tre bien. Dokter, an tou ka, enn zafer ki mo kapav rasir ou, se ki nou ansam dan sa konba la, e li touzour interesan gagn enn nouvo batayon de komando sur le front, et bienvenue à bord donc au Lions Club d'Ebène, et les lions et les lionnes de Maurice et de Rodrigues aussi, parce que c'est un club qui est extrêmement dynamique à Rodrigues. Wi. Très certainement, nou pou sey fer kiksoz avek zot, avek Rani, nou ti pe koz sa zis avan lemision. E donk, mo retourn mwa ver Dokter Samia. Koman sa se pas samdi? Apre sa, mo panse Kamla pou donn nou plis detay E atann mem ki ler ou pou retourn ver mwa, mo anvi donn inpe detay, kouma dir, kouma nou pou atak sa la zordi. Vous pouvez donner tous les détails que vous voulez. Kouma Dokter Srikousi inn mansione, APSA, ansam avek Lions Club Ebene, Diabetes Safeguard, nou ena osi nou sponsor de la journée, Edendale, ki reprezant le lait Anchor Life, ki nou ti fer enn emision avek zot, hein, nou salie zot osi, e se touzour interesan. Et puis, bon, ben, avoir des sponsors, c'est bon aussi, parce que n'importe qui batay, n'importe ki inisiativ bizin larzan, c'est le nerf de la guerre. Et nous sommes en plein dedans. Voilà. Donk, zot pou la samdi avek nou, ansam avek nou. Nou pou ena osi Lasite Trianon. Dayer, kot nou pe fer sa lazourne la, se Lasite a Trianon. Bon, mo krwar boukou dimoun pa kone Lasite Trianon, mo dir Shoprite. Non, non, se Lasite Trianon, ansiennman kot ena enn sipermarse ti pran dife, ena dezan de sela la, hein, ok? La mem la. Selman li ankor la, li up and running, li apel Lasite Trianon, li apel Lasite Trianon, li dan Saint-Jean, se tou. E sa ki ou'nn dir la, mo pa'nn tande, personn pa'nn tande. Nou kone ki finn ena enn insandi ki finn pran laba, ena dayer enn lanket, ena enn lanket zidisier ki ankour, donk nou prefer pa mansionn sa. Non, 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 mo pa pe rant dan tou sa bann detay la. Kifer mo mansionn sa, parski an zeneral, le piblik inpe, bon, pankor abitie ar sa non la. Nou pou fer zot kone, nou pou fer bann spot lor Radio One pou fer zot kone kot sa. Non, se sa, nou pe fer sa laba, zisteman, dimoun pou kone inpe plis. La kot ena McDonald's, tou sa bann zafer la, bann zafer ki bon pou lasante e tou sa, korek, hein? Ou kone. Non, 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 mo asim mo responsabilite, pena problem. Ziska sponsor nou, siouple. Donk, savedir, nou pou laba, samdi le 16, de 10 heures à 17 heures, ziska 5 Nou pou laba nou osi. On a hâte que vous soyez là avec nous. Me mem si pena invitasion, mo fer, mo plonze, mo bwat bis. Bon, nou pou la, nou pou laba, kouma mo dir, de 10 heures à 17 heures, nou ena apepre enn lekip de 40 dimoun ki pou la. Super. Ki nou pou koumans sa ankadreman ki mo ti pe dir zot la, kot nou pou gete kouma nou kapav ed zot pou ankadre lafami, pou ki zot kapav siport le manm de lafami ki ena diabet. E pran konsians osi. Voilà. Voilà. Donk, dan se kad la, nou pou ena enn depistaz. Bon, following the screening, nou pou ena enn degistasion ki pou sir plas. Kouma mo dir zot toultan, nou promote enjoy eating and the pleasure of eating, nou bizin touzour la. Donk, nou pou ena enn ti degistasion. Dan se ka la, nou dietetisienn inn come up avek enn burger ki healthy. Eh? Enn healthy burger. Enn healthy burger. E le understatement, se ki ena bann burger ki pa healthy. Me non, mo pa pe dir li, mwa, mo pe dir li, hein. Mwa, mo pe dir li, mwa, mo pe dir li, pena problem. Mwa, se mo responsabilite, mwa, hein. Si nou pe vinn delavan avek enn healthy burger, it implies that there are other burgers which are not healthy. Ok, ayla. Bon, nou konpran. Mo invit zot samdi vinn deguste sa healthy burger la. E osi, nou pou ena le lait Anchor Life ki va être représenté par Edendale, ki zot kapav goute osi. On the side, nou pou ena enn kids corner, parski nou anvi lafami vini, zot enjoy, tou dimoun enjoy, nou pou ena enn kids corner. Bien brievman, mo dir zot ki kids corner ki nou pou ena, parski li bien interesan, li inpe enn pa tro komin, inpe enn premie a Moris. Nou pou ena, pa kone si zot konn sa zwe Snakes and Ladders la, ou kone? Wi. Zwe serpan. Zwe serpan. Voilà, nou adapte enn version nitrision. Donk, ou al lor enn burger, ale, mo aret servi. Ale, rat. Alor, mwa, mo pou zis pou dir enn zafer. Mo servi enn bon lexanp. Ou al lor enn banann, dizon, ou rant, kan ou fini roll the dice, ou ateri lor enn banann, ou climb up. Why? Because it was a healthy choice. Donk, parey pou ena bann choice ki pou less healthy, donk redesann dan ladder. Donc, l'apprentissage par le jeu. Voilà. Et le jeu est life size, donk bann zanfan la mem pou bann pion, zot mem zot step on the game. Ok, fantastik sa. Very, oh, we are planning Fantastik. Alor, lezanfan, lafami, tou dimoun. Bien bon. Voilà. Nou vinn aprann dan la bonne humeur, gagn linformasion e responsabilite. Nou pa bliye bann adolesan ek bann zenn adilt ki kontan tir foto, met lor Instagram, lor Facebook, lor social media. Nou pou ena enn zoli photo booth a zot dispozision. Kouma zot fini fer zot depistaz, fini fer zot degistasion, pran zot ti foto, share lor, Apre sa, dan 20 an, nou gete avan, apre, hein. E mo ti pou partaze, nou ena kelke hashtag a retenir. Alor, nou ena hashtag Lions Fight Diabetes, hashtag World Diabetes Day, e osi enn link IDF, idf.org/test2prevent. Alor, ou pe stop, rewind, replay la? Ale, je redis. Hashtag Lions Fight Diabetes, hashtag World Diabetes Day, e osi enn link, idf.org/test2prevent. Alor, sa se bann online link ki gagn enn tes ki kapav, li pa diagnostik, me donn enn apersi si nou bann pasian potansiel de diabet. Alor, dikou, se inportan. Test to prevent. Ale fer assessment la, zot pou kone si zot bizin al kot enn dokter pou fer enn tes pou le diabet ou non. E osi bann hashtag la pou ed promouvoir levennman lor social media. Très bien, merci beaucoup. D'un docteur à l'autre, kan nou finn cross the spectrum. Zis enn ti linformasion pou nou bann oditer e dokter Samia. Le Snakes and Ladders, e se enn zwe ki ena 10 000 an, ki'nn kree dan Lind Bharat ansienn, e ki bann kolonizater vinn depi Langleter inn rekipere, inn reaproprie, inn fer krwar zot ki'nn invant sa. Non, se pa vre. Se enn zwe ki 100% made in Bharat e ki azordi nou pe adapte li for all the children of Bharat, yeah, whom we are. Et donc, ça, c'est une petite note d'histoire to set the record straight. Et donc, peut-être, Rani, un petit mot, après ça, nou pou conclure avec Kamla. Oui, je vais justement, kouma li fek dir, nou ena nou bann hashtag, nou rant dan bann lien, be isi nou bann lien pou live and direct, nou pou fer zot tes, nou pou fini dir zot, se pa zot a risk ou pa zot pa a risk, zot pe gagn zot rezilta an plas. Tout de suite. Tout de suite. Tout de suite, zot pe gagn zot konsey an plas. Contrairement aux résultats des élections, il faut attendre le lendemain jusqu'aux petites heures du matin. Yes, we are good. Nou fer du tac au tac, nou. Nou pa ezite, nou pa perdi letan ek sa bann zafer la. Nou tac au tac, hash. Hash. Tag. Hash, tac, tac. Yeah. Très bien. Rani, en tout cas, mo bien kontan nou zwenn aujourd'hui. Ça faisait un bout de temps. Peut-être Kamla, maintenant, pour raconter un peu comment ça va pou pase, ki bann letap ki bann dimoun pou bizin swiv, et cetera. Et quelle est la suite ? Parce que pou nou, nou diabetik e nou, à l'APSA et à Diabetes Safeguard et au Lions Club, et le centre de diabétique de diabète de l'APSA à Trianon, et avec le docteur Yashir Ozir à Souillac, c'est tous les jours, tous les heures, toutes les minutes, toutes les secondes, nou avans lor sa fron la. Donc, c'est une affaire de tous les jours. C'est pas une journée par an, c'est chaque nanoseconde, tous les jours de l'année, avant la conception, après la naissance, jusqu'à la fin de nos jours. Se nou konba o kotidien, Kamla. E pa ou ki pou dir lekontrer, ou mem ki dir ou bizin responsabiliz dimoun, otonomiz bann dimoun. Exactement. Donk, sa depistaz la, kan bann la pou vini, e ceux qui sont déjà diabétiques, deza nou kapav invit zot pou zot kapav fer zot swivi, e nou fer enn apel, nou fer bann dimoun kone osi ki nou ena bann latelie ki nou fer a lasosiasion, latelie dedikasion e osi latelie de nitrision, kot zot kapav aprann e kot zot pou gagn, pou ena tou enn seminnman pou zot kapav vreman empower zot, pou zot kapav pran zot diabet an me. Donk, ena tou enn akonpagnman. E se pou sela, kan sa lazourne la, bann la vini, nou pe fini fer zot depistaz, nou pa pe larg zot. Nou pa pe larg zot, zot pe perdi, me nou pe invit zot, kot zot kapav vini pou sa swivi la. Donk, li tre inportan le swivi, pa zis parski World Diabetes Day, tou dimoun kontan, dir, "Eh, mo'nn ale, mo'nn al fer enn ti depistaz." Non, se ki nou pou vini, pou nou get exakteman kot nou pe diboute, e petet kouma nou pe dir, parski ena bann dimoun, swa letan nou pe fer so tes, nou trouve ki ena enn diabetes, oubien enn lot li dan leta prediabetik, e ki nou bizin trap li lamem, kouma li mem pe dir, depi avan konsepsion la, nou vini partou, me la bizin tyonbo zot la. Anfet, se sa nou leker enn tipe, sa lekip ki pe milite la, hein, ki pe travay pou konbat le diabet. Donk, nou pou ankouraz tou bann dimoun pou kapav vini pou sa swivi la, tre, tre inportan. Parski li pa zis enn zafer medsinn kan nou koz diabet. Li tou enn swivi pou kapav aprann kouma. Se enn nouvo latitid. Enn nouvo demars, enn nouvo latitid. labitid, e ki ankourazan, wi, ki ankourazan, parski ou kapav aprann ou mem, ou ase intelizan pou ou konpran kouma ou bizin pe okip ou. Donk, nou ena enn lekip. Vas-y, Rani. Petet diabet, se 95 % self-care. Donk, se le pasian e lapersonn limem ki pran kont ou mem. Pran kont ou mem. Se ke 5 % ki ena tretman medikal ladan. Wi. Donk, kouma Kamla inn koz lemo empowerment, empowerment la, li koumanse lor nou bann sit de depistaz, apre empowerment la, li kontigne lor nou bann sant, lor nou bann... Wi, e kouma Dokter Damien Cessuc abitie dir, li renons a so bann drwa lor sa koze la. Li dir, "Be, ok, ou al get ou dokter enn fwa, de fwa par an. Selman ou lasiet manze, li trwa, kat fwa, sink fwa par zour devan ou." Donk, e li koumans la. E li koumans la. Pa vre, Dokter Samia? Definitivman. Mo anvi sezir sa lokazion la, mo anvi pas enn mesaz a bann zenn. Ki mesaz mo anvi pase? Mo anvi zot obzerv dan zot lantouraz, obzerv otour zot. Bon, tou dimoun pa konpran statistik, statistik pe, pou mwa, li difisil, tou dimoun pa konpran. Me seki mo anvi zot esey fer, bann zenn, se azordi zot ena social media, like bann paz ki vreman pou, informasion pou vinn ver ou, pa pou bizin lir informasion, informasion pou vinn ver ou. E de la, sa pou ed zot obzerv otour zot. E definitivman, se sa kot nou pe koumanse ek enn ankadreman familial, kot zenn dimoun la mem inn fini pran konsians e li pou obzerv so bann paran otour li. Donk, definitivman, nou pou al dan enn meyer avenir. Ah, toutafe, Dokter Samia. E nou pa kapav fer terminn sa lemision la san pans a bann zefor ki tou nou bann kamarad, Kolektif Rivière Noire, le Pont du Tamarinier, avek nou kamarad Mighty, ki pe fer enn travay remarkab laba. Priscille Pigeot, nou kontigne, zot pe kontigne fer le bon travay. E nou pou revinn, biensir, revinn gete kouma sa pe fer. Ena bann mikro-konsiantizasion ki pe fer partou, e sa, li extrememan ankourazan. Donk, randevou demin sur Radio One pou get enn kou ki pe fer du kote de l'Escalier. Randevou samdi sur Radio One e randevou o Trianon, La City, Trianon. Zot kone la, kote ena enn legliz apel Sin Zan. Apre sa, lotorout pas devan, adrwat ou al Quatre Bornes, agos ou desann ver Réduit. E ena enn otopon, ena tousala. Ou al la mem, apel La City Trianon, entre 10 heures et 17 heures, le samedi 16. Nou pou rezwenn zot laba. Rani, Dokter Srikissoon, Dokter Samia, Kamla, Jenna, ki mo pa'nn trouv li, e sa ve dir ke j'ai la vue qui défaille, e Priyanta, Jean-Claude, e Hélène. Radio One. Pran ou diabet an me. Ansam, nou kapav aret diabet. आइए मधुमेह का मिलकर सामना करें। Pran ou diabet an me, la vie ne s'arrête pas avec le diabète. Tous les mercredis de 10h30 à Radio One. Pran ou diabet an me, ansam, nou kapav aret diabet. Sur Radio One. Radio One. Pran ou diabet an me, ansam, nou kapav aret diabet. आइए मधुमेह का मिलकर सामना करें। Tous les mercredis de 10h30 à 11h. Pran ou diabet an me, la vie ne s'arrête pas avec le diabète.